Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, dunsanak. Ampia lambek kusuik manjawek salam deh. Inyo lah takantuak bana, sek. Ayo, dek, ari lah malam tu, ngoh, tu lah babagai lah. Ya, kan itulah, sek. Aku dunsanak basobok jo Petra Kolak baliak deh. Ha, kini awak basobok jo kawan lamo awak. Sajak kaciak, sajak 96. Kaciak, jak 96. Dulu kan bana lah ambiak video, sek. Iyo. Usman Kusuik. Ha. Iyo. Ha, inyo lah banyak albumnyo jo awak, album Kolak lah. Barapo, sek? Kolak limo album. Ah, limo album. Ah, tu lah awak buek lah duo patang ko, duo album. Jadi lah tujuah lah, sek. Iyo, Mak. Lah tujuah album Kusuik ko, Mak, dunsanak. Ah, patang dunsanak kito kan mangecek masalah baso-baso totok lah. Baso-baso, patang baso dalang, sek, tu lah kalua video. Iyo, iyo, iyo. Ah, kini kito baso cupak lah, sek. Ah. Baso lamo, baso jadul, sek, lah kini. Jadul. Ah, cupak. Ah, di ma tingga cupak, sek? Wah, kalau awak di Cupak, Aia Angek Sonsang, Mak. Ah, nan asa awak bana, awak lahia di Aia Angek Sonsang. Jadi kalau gadang di daerah Tangah Padang atau dakek ka Sawah Taluak, tu Cupak je namo tu. Dakek ka Sawah Taluak, eh. Oh, tu dakek Kuban Siliang lah. Yo, Kuban Siliang lah, tu Kampuang Baru namo dusun nah, Kuban Siliang tu. Tapi maso saisuak nan Kuban Siliang. Oh, tu. Nah. Banyak siliang tu lah, sek. Ah, samo maso saisuak batua lah, yo, samak mah. Iyo, kan. Wah, dak banyak siliang, kalau samak banyak siliang. Tapi kalau lah tarang nyo tu lah pai. Ah, iyo. Ah, jadi dunsanak Kusuik ko nyo urang Cupak, dunsanak Cupak banyak nagari nak, sek. Ado bagian timur lah, sek. Nah, kalau nan bagian timur, mulai dari tapi jalan raya, ya, Mak, ya. Ado Balai Rawang, Balai Tangah, Balai Gadang, Balai Pandan. Ah, tu kalau bagian ka bawah tu, arah ka Koto Anau. Ah, tu namo Aia Angek Sonsang. Sonsang. Parak Baruak. Apo, Bang? Jirek. Parak Baruak? Iyo. Parak, ado lah Parak Baruak, eh? Iyo, tapi macok lagu di Parak Baruak tu dulu, ado dakek LR lah, ado kuburan banyak sinan, Mak. Ado surau di subarang, Mak. Oh, ah, tu Parak Baruak namo. Jirek, yo, sek? Yo, Jirek. Ah, Jirek Tandeh, sek. Iyo. Ah, tu nan tingga sabananyo kini di ma? Di Cupak tu daerah ma, sek? Ah, tingga sabalun pai marantau, ah, tingga di Kuban Siliang. Ah, Kuban Siliang. Ah, di Kusuik tingga di Kuban Siliang sanak. Iyo, iyo. Jadi Siliang ado sanak tu nyo nah. Jadi nyo lacok tu. Ah, jadi baso Cupak kali apo, sek? Baso Cupak ko nyo beda-beda, so ado nan aluih, ado nan agak kasa, ado, sek. Oh, kalau baso-baso agak kasuduik tu, ah. Misalnyo, contohnyo tentang urang manuduah-nuduah sajo, misal nak. Manuduah-nuduah urang, ah, baso Cupak, eh. Nah, kalau di Cupak, kalau bagian ateh, oi, ni. Den se nan badawa ma anak urang. Oh, pi ang ambiak talua ayam, mah kok den nan badawa. Nah, itu je. Ah, tu mandawa-dawa. Iyo. Jadi mandawa-dawa ko sanak, kalau di Cupak namo tu manuduah lah. Iyo, sabarang tuduah se. Itu mandawa namo nah. Nah, tu kiro-kiro ado nan lain, misalnyo, oh, misalnyo dak tadanga, iyo, urang dak pakak. Dak pakak tu. Ah, tu kalau di Cupak nah urang dak pakak, kurang tangaran inyo kecek urang. Ah, dak tangaran inyo, setek lah tu dah. Lah paniang awak ni mariak-ariak inyo. Ah, dak tangaran inyo, urang dak mancik caliak tu dah. Oh, ya tu, ini agaknyo beda-beda, awak beda-beda setiap baso Talang di Cupak tu, sek. Iyo, kalau kurang mandanga tu, Talang ah, mau, Mak. Kurang mandanga tu, pakak, tangaran lai doh, jadi baso sabagian urang. Iyo, sabagian urang, ya. Ah, tu, anu, mawak Cupak ko dah Mandayu, baso kayaknyo lah Mandayu kena. Ya, jadi, ah, kama tu? Ah, tu istilah urang manyapo tu. Ah, tu bagian ka dakek-dakek jalan raya. Ah, tu baso, kama tu? Oh, kama tu? Singgah lu, nah, iye. Ah, itu gaya nah. Lantang, ah. Ah, iyo. Kau makan lantang, ah. Singgah lu. Ah. Pak, dia cok, Mas, sebelah dulu, Cupak, kama lah. Di ma, ma, ah? Nah, den di ateh ni, tingga ateh. Ah, itulah contoh, nah. Yo, agak acok-acok salah main kamari, yo. Buliah tantu dek urang. Nah. Ah, itu. Ah, itu baso Cupaknyo lah, mak, Layulayunyo, iyo, sanak, iyo, dak Malayu-Layu dah. Iyo. Ah, di ma dah? Ya. Lontong, ah. Ah, itu lah, sek. Sia namuang, ah. Ah, itu gaya lah. Cupak, gaya Cupak. Memang beda-beda. Iyo, iyo. Ah, tu kalau Cupak, oh, samo Talang juo agak pacaruik, sek. Tapi caruiknyo juo aluih, ado nan aluih, ado nan kasa, sek. Kalau nan kasa tu urang tahu sabananyo. Cuma nan agak aluih, ah, model. Kalau nan agak aluih tu, ah, sadang bagarah-garah, urang-urang ati. Misal di lapau, ah, cerito-cerito, ah, iyolah galayak nak urang. Ang bajanji jo den, ang ndak tibo-tibo urang yo bagai se ang, kicuah sae den. Ah, itu. Ang alua sae den, nah. Jadi galayak ko namo samo jo bacaruik, tapi agak lamak caruik tu, iyo, agak sakik ati kan. Iyo, iyo. Caruik bagarah maksud. Ah, caruik tapi bagarah. Iyo, sambia bagarah. Jadi, kiro-kiro nan lain lah, Sek, kiro-kiro. Banyak lah, Sek. Ah, kok ka maambiak karambia. Ayo. Maambiak karambia namo. Ambiak karambia? Iyo. Ambiak karambia, kami lai maambiak karambia aja nah. Tu biaso nah. Kalau baruak, lai baruak aja, Sek. Iyo, iyo. Iyo, tapi kalau nan lain, kalau baruak, ka bauak. Memang ka bauak. Iyo, iyo. Kalau awak baruak. Itu baso tradisi masiang-masiang, baso sesuak. Ah, memang beda-beda. Makonyo ko nan ka bangkek, Sek, baso-baso daerah. Urang kan banyak nan ndak tahu. Iyo. Jadi, kalau macam mandanga urang mangecek, awak tahu sakali, ya, ko nyo urang Cupak nah. Iyo, iyo. Ah, ko nyo urang Solok bagian Cupak, ko urang Solok bagian Talang, tahu urang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itu guno nan sanak. Ah, mungkin bisuak-bisuak ko, karano awak, amo narasumber awak alun basobok bana lai doh. Iyo, iyo, iyo. Banyak awak cari nan baso Pakumbuah kan, baso Batusangka. Iyo. Pokoknyo seluruh Sumatera Barat ko awak cari narasumber se. Nah, jadi bisuak, kalau nak baraja baso Batusangka, baraja ka si Daniel. Oh, bisa. Kawan awak si Daniel kan. Iyo. Ah, ni, oh, urang Batusangka tu. Batusangka, urang Payakumbuah kan. Ah, Bukittinggi. Ah, iyo. Indonesia nak. Iyo. Ah, jadi, kiro-kiro baso nan lain lai, Sek, nan agak lawak-lawak, eh. Ndak ado lai lah. Ayo, kalau untuak kini, yo, itu barunyo tu. Ah, yo, itu barunyo tu. Ah, tu baso Cupak nah. Iyo. Ah, jadi, yang sanak, jadi kalau apo sanak, kalau nak baraja baso Cupak tu, baraja khusus nah, Sek. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu. Alun dong, ah, Sek. Ah, tu baso Cupak lah, Sek. Kama tu, Mak? Singgah lu, Mak, minum aia. Itu baso. Kama dia? Mamak dia. Ha, dia. Ha, tu baso. Duduak lu, Mak. Rokok satang, Mak. Minum kopi. Ha, itu. Ha, jadi sanak, jadi itu se lah dulu dah, Sek. Ha, iyo. Sekelumit namo dah, Sek. Iyo, iyo. Sekelumit baso daerah Solok, Cupak. Ha, Cupak bagian ka ma, Mak? Bagian ka Sawah Taluak. Bagian ka Sawah Taluak dan sekitarnya. Iyo. Ah, oke, dunsanak, samo itu sajo dulu dari kito, ya, Sek, ya. Iyo. Ah, jan lupo like dan subscribe channel Om Petra, takan lonceng. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.